Pagod yan, bebe ni mama eh. Pagod yan eh. Oo, dalawang eroplano sinakyan yan, bebe na yun eh. Tapos 3 hours pa yung land trip niya. Pagod yan eh. Bebe na yan eh, mama. Pagod yan. Bebe na yan eh. Pagod yan eh. Pagod yan. Hindi siya makalikot sa car seat niya eh. Board yan, bebe na yan. Bebe na yan yung mama. Itong Samsung mo, masyadong